tavaline päev Dubais, sooja või kuuma on siis 31 kraadi, tavaline, rohkem, ilus suke jõeäärne koht, täitsa okei, enne ka meeldib, emotsioonid on laes, palmid. Nii, Eleni lihtsalt sõnutus, et võtab kõik seda veel sisse. Ja et, liitu palju asju on lihtsalt juhtunud viimasel ajal, sest et kuhu me siis nüüd tulime, me istusime eile öösel, eile päeval lennuki peale, kolisime enda Hispaania kodust ära ja tulimegi Dubaisse. Väga naiste. Ja sellised elumuutused on vahepeal stressirohked mulle, aga tegelikult... Üli hinge, midagi öelda. Need! Ja ega me siin ju ometigi üksi ei ole, kõik kohad, kuhu me lähme, igal pool on meie sõbrad, Eesti sõbrad ees ja samamoodi ka siin Dubais. Et käisime sõpradel villas külas ja siis nüüd lähme kängiga koos lõunat sööma ja siis lähme tagasi tuppa tööd tegema. Ja eks mingi aeg tuleb seda kaunist linna ka rohkem avastada. Endale tuletasin praegu meelde, et võiks video ka teha. Et siin on tegelikult vaadata küll. Mingid väikesed putkad on väljas, kus saab igast manti osta. Me lähemegi praegu Dubai Marina rajoonis. Ja siin on ka siis sadama piirkond. Ja see on selline fancy-pantsi piirkond. Palju ahte, palju ägade paate, palju hotelle, villasid, söögikohti. Ja ma arvan ka biokoht. Ja nüüd tuleb Fallon! What's up, Fallon? All good. Jalutame, vaatame ringi. Fallon on siis see kutt, kellega ma sain nagu Soomes tuttavaks ja siis olen temaga käinud igal pool lahedates riikides Las Vegases ja siis nüüd tulin Dubaisse ja nüüd Fallon elab Dubais. Metsikus villas, räägi, kuidas sa siia oled jõudnud. Long story. Kunagi võib pikalt rääkida, aga ma ei tea, järgisin inimesi, kes on midagi saavutanud ja tegin samu asju. Ja täna tulime algus siia 8 nädalaks, aga nüüd oleme jäänud siia. Oota, millal sa tulid siia? Sellest on paar kuud möödas juba ju. 2-3 kuud. Ja kas sa ise tunned, et see Dubai on selline koht, kus võiks nagu pikalt elada? Väga pikalt võiks elada, suur linna elu ikkagi. Et ma olen rohkem maapoiss. Kus koos sa ise pärit oled? Kus sa saladus pole? Tallinn küljal. Okei. Tabasalust. Tabasalu on ilus kant. Et tegelikult ma vaibin sinuga selles suhtes, ma olen esimest päeva siin, aga mu esimene mulje oli see, et kõik on nii suur ja nii kaugel ja mulle meeldib ka loodus ja mäed ja no algus ja metsad. Et kaer oli kangel, üles vaatusest, jah. Kõik hooned on nii suured, kõrged, aga huvitav. Huvitavad inimesed, huvitavad eventid, toit on hea, maitsev ja kõik on mõnus selles suhtes. Et elu ilus. Aga terve elu ei elaks. Nii et iga tahes tasub, kui on võimalus mingi aega ikkagi Dubais ka elu ära proovida, täiesti maailma pilt muutub siin. Kindlasti. Väga nice. Aga tänud, Fallon, ma lasen sul edasi kõmpida nüüd. Terve nii. Kuhu nad meid viivad nüüd? Ostukeskus ja ma pean siin nüüd maski ette panema, nii et tšau.
lõpuks ometi leidsime mingi viisaka söögikoha, mis kõigile sobis. Näm. Tulime nüüd söömas tagasi ja jõudsime siis sõprade siia fancysse villasse ja ma siis jäädvustan selle uhke koha ülesse. Siin laua taga juhtub imesid. Ja korralik vaade. Lähme vaatame kööki. Väga kena. Piilume korra elutuppa ja siis lähme ülesse ka. Kes siin tüüteb? Hello. Lähme ülesse. Ja lähme nüüd ülesse. Come on. Kolmekordne siis, villa. Kolmekordne. Aga see on nii huvitav, et see on villa, aga ta on siin nagu selles tormmajas. Me ei tea, et see kolmekordne on. See oli meie üles korras juurde. Korralik. Siin on allani, väga meeldiv. Master. Väga nais. Väga kõrgike. See on kendi, ma tahan seda korraga tiilu. See pilu. Hello! Okei, very nice. Okei. Ei see ka inimesi, tuja käib seal. Siin on mamsi Kristini tuva. Kristini magab. Ta on üks sõpras jampi. Ja siis siin üle on meie hardware place. Siia saab ka minna või? See ei toimi. Ei toimi. Kui kahju? Kahju. Aga no vägev. Väga vägev. Seal käisime söömas. Meie uue koduvade siis. Siin on nagu ülikõrvus raamatus uue ajada, mis iganes. Väga hea. See on siis meie... Oi, linnu! Mingi secret room. Ah, siit kohe saab. Pole paha. Kust üles saab, et siis majad on ikka ilmselt. Me võime kogu, kes on käiga teha. Normaalne! Vaatame siis teiste poiste tuba ka. Ma tahan seda suurse, hommikul vaade. Üli nais. Aps ja äge. Siit saab kohe paadi peal hüpata. Panen kohe õhtu. Õhtul sa ei kujuta ette jahid panevad, siin kõik on nagu sellised värvilised. Tuleb nagu väike laps vaist, kus läheb? Ma tean. Jõlb tuleb, sõõb. No, ma olin nagu veel rohkem väike laps. Ma nagu kiljusingi. Tõesti. Ma olen ka nagu sellised uusi asja, nagu näen erakordsed asju ja nagu kõrge standardiga asju, siis ma olen... Ma olen nii elevil. Ma olen eestlane, ma hoian tagasi. Mul on see kõva, mul on tõsta vahi. Ülihinga. Tahaks elista kokkata, nüüd suub suubi. Good morning, Dubai! Oleme siis... Teine päev on siin ja teine hommik ja me tulime esimeseks 8 hotelli. Ja see on siis meie hotelli vaade. Siin on kulju, juba sööd mingi tablette sisse. Antsid sa mulle ka tablette või? Võtsid kaasa. Ja nüüd meil on söögiaeg. Oota, mask. Kus on minu mask? Kuidas Dubai meeldib? Täitsa koht. Päris okk on, jah? Päris okk, jah.
et Saaremaa põldude kõrval nagu suht ok. Täitsa ok, jah. Et võib tulla küll. Kuidas soovitan, kes selle käigud? Et ok kohtel, ok kohtel. Vaata vaadet! Vau! Vaata vaadet! Vau! Ära tee! Mul on toidu nägu alles peas, et sorry. Ära tee! Vau! Mul läks kõht nii tühaks nüüd. Njom, njom, njom. Jõudsime sööma. Kulu head isu. Liigume nüüd taksoga enda uude elukohta ja vaatame siis ühes kosaklast välja. Elu Dubais on täis üllatusi, meil toimub nüüd mingisugune äriüritus, saime Eesti ärikatega kokku järgmises väga uhkes kohas ja no see vaade siit on mega, mulle ei ole lihtsalt sõnu. Ja just kui me taksoga siia tulime, siis rääkisime sõbraga juttu, mõlemad mõtlesime, et uskumatu, kuidas võib elu muutuda ühe aastaga, et aasta aega tagasi ma olin hoopis teises kohas. Selline elu ja selline vaade on alati minu unistustes ja mõtetes olnud, nii et võib öelda küll, et kõik, mis sa mõtled, see ka täitub, on ju? Nii on, nagu ma ütlen. Nii on, nagu sa ütled, just. Oba. Oba. Fotoshooting käib. Nii Kristiina nagu superstar filmitakse, pildistatakse. Arvat on, kuidas saab veel paremaks minna. Oleme siin juba mõned tunnid chillinud, juttu rääkinud, asju arutanud ja vahepeal on päike looja läinud. Ja siis ma tulin ka siia uue jalutama, jalgu sirutama ja super keskkond lihtsalt. Uu on pandud siuke piisikene telekas. Et väga mõnus on siin. Ja nüüd õhtul, kui päike on läinud, siis on väga hea uues olla. Et põhimõtteliselt olegi bikiinide peal 24-7 päeval on nagu liiga pola minu mõelest. Või mis sina kulju arvad? Ma võtaks ille. Kas sa käid ka muidu bikiinidega väljas? Jah, kui kohtul on bikiinidega. Oled jah, ma olen neid. Very, very sexy. I know it. Ja kui sa tahad meie tegemistel silma peal hoida, siis kindlasti... Nüüd like ja subscribe!